Chan eipui lim bang ka bel Pakai nahi. I chan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Happy birthday to you. Happy long life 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 to you. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, i chan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsuh lamtou anei tuin neikai jinge. Gulse tangse lah a eiveng nangma nahi. Thina theimun tamtah lah a eiveng bina o ka Pakai, neipui hoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, i chan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna ka lhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga ka chan jou ding ima umlou. Ipi ka him o ka Pathen, ka insung mi ima hilou. I chan chana neipui hoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, i chan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, i chan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Pathen in thupha eipeh uva, tuni kum 50 lhinna maicham sem thei dinga Pathen in phat kilem tah eimusah tah diu vin amasapen in i Pau Pathen min loupi thangvah in um hen lang. Kum 50 lhinna kipana maicham sempeh na kin gon, Nu Lamkhohat, Hatnu Lenthang, 22 May 2025. Pathen semsa mihem ama dia chon dinga peng ihiuve. Ephesus bung 2 chang 10. Tunia program ho phondohna khat vin ning kati, vaihom ding le, Pau Jangam keima kahung hitan, phat phat taona pa, Upa Houngam, limna thusei T Lenthang, aloipa hin tin special number Wawar kiti in, kipa thuseina Anomchan hung hin tin, Hatnu Phat hung hin tin special number nunga Chochoi ti hi di dan hin tin akisun khel in, maicham sempehna pa Songkholun Kilong, kipa thuseina pa Chonkhou, kikhenna la hi akilheng nai pon, mounu le moupan na kilheng hon ding hin tin la na di pen pen hon khat na. Kikhenna taona imanpi diu, Evan Bempu Khongsai, hichu tu suna kimanchah diu hin tin. Ipi jongle tun phat jouse pat ahi tah ding toh kilhon in, Upa Houngam in Pathen henga taona imanpi u le kipa um inte. Ngailun le lungsetna, hepina dimset, vanlam ka Pau Pathen, na lungsetna kidang tah mai kachang uvin. Tuni nikho hi mihem tamtah dingin thina lhanmol le um ham, insunga boina um ham, ahilouleh dammo a, damlouna in a kijen a, lungmong lhamong theilou hela, hinkho mang ding tamtah um ding kagingcha uve. Na lungsetna neichan uva nachate ho, hatlou le, lhinglou le, lhasam hijongleng, tunia hitobang nikho ho, phat loupi tah ho neimusah jal uvin, amasapen in kakipah un namin loupi kahin thangvah masa uvin ahi. Abula pat achai tokah se, na lungsetna Lhagao Theng kalah uva nangman vaihom a, kalah uva nangma hung lha dingin nakhut a kahin lhandoh kit uvin ahi. Na lungsetna neichan ho, loupina nangman hung chan a, na phatthei, na vangbohna nachate chunga neipe uvin tia kakipat kon uva hicheng a chu thisan mantam tah ilhadoh uva, ka Pakai u Jesu Christa mina kaboncha diuva kataonau ahi. Amen. Tuin lemna thu eiseipeh diu T. Lenthang aloipa, aman phat lahpeh peh uleh kipa um inte. Kakipah e. Koi hile, amasapen tah in eingailu cheng, hiche kin a hung lha thei, tahsa le lhagao a damna eipe khom uva, khomchauvin, amasapen tah in kaja. Kakipah e. Tuni nikho phat hi, phat masa a kona chu ana sei jing sa ahi. Heuthang kum 50 hi kapha jou na dem ti hi ana lungjin ti hi. Ajeh chu ama jong hi hitia alet ding lou vang ahi. Dammo tah hi jeh ahi. Hin Pathen henga vel ni vel thum hi theta ti dinga chu taona hi kana man, chan 12 le ama chunga hi taona kana man a. Pathen in ahin puihoi, ahin puihoi a. Tuni kho chan geiya, tahsa dam chen hi jeng jong, hiche kin loupi tah ama ana gon le angaito bang alolhin pa hi, Pathen kathangvah in, apenna nikho hi 1975, 22 May in, tuni hi ihet bang uvin, hichan gei Pathen in ahin pia nikho loupi tah 2025 chan geiya hinkho ahin pe hi. Hiche hi Pathen thun ati banga tunia i subject u hi phatecha ahung jousen gel leu chun loupi tah ahi jeh ahi. Pakaiya kipah jing ding hinkho ti hi. Pakaiya kipah jing ding hinkho ti hi. Ken hiche subject hi sei ding kati pon. Subject sei ding chu kilheng uvin, tia kon sum jun che hi. Ama hin subject chu hin sei ding ahi. Koi hile, athupi mong mong a kagel hi, Pakaiya kipah jing ding hinkho hi inei nauvem? Kipa hi. Hatnu jong napen a chu Pathen a kona peng nahi. Mihem hi tuisih a kona peng akihi in, hiche a kona tuni chan geiya Pathen in nahin pui. Na dinga ahilou, kei dinga jong, insung mite dinga, koi dinga jong Pathen hi sumil ho ahipoi ti pa hi. Ihe cheh diu pa hi thupi pen tah ahi. Tuni nikho hin kavet le, kakipah mong mong in, ibonchauvin vantil te banga lim geh cha, hiche nikho le phat ho, Pathen jana nei tah iman ho hi kagel le kakipah mong mong e. Hijeh chun koi hile, keima Pathen a kahat in, kaching in kathem in tina thu ahipoi. Koi jongle Pathen mapuina, Pathen a kona peng ihi jeh uva chu, Pathen lungdei a hinkho hi iman ding ti pa hi athupi ahin. Tun jong ama jeng jong Pathen a kona, tuisih a kona hung peng a, na hung pen a, Mitkim hakim a nahung pen a, nu oi sunga kona, nute oi sunga kona kihung pen a, hiche a kona, vannoi leiset hepna, hahsatna dammo beiset tamtah lah a kona jong, tuni kho chan geiya kum 50 chan nahin tu chu, i Pakai chu Jesu Christa ahi. Hijeh chun koima dang chu hilou ahi. Tukah in jong kei jong damna kanei pon ahile, phatin hin jan jongle sun jongle, Pathen vahchoila hi kisa kisei jeng ahi. Hijeh chun, Vengpu koma jong hin kache in, Pathen vahchoila kisa kisa jeng in, ahilouva ahile kahinkho jong hi beingap hitam ti jong kagel in. Ahinla Pathen vahchoila kisa ji ho hi Pathen a, thina ding vahchoila chu hilou ahi. Kipana hinkho Pathen a kona, lunggel ngaitona, hiche ho kisem thahna dinga Pathen vahchoila kichen teni hi. Music atum uva, khongpi le, akhet uva, hita chu asun ajan a chu, vahchoila kisa kisa jeng in. Phat pha eipeh kei jong, dammo tah hijeng jongle, tuni kho chan geiya hi, hiche, ka inneipi birthday pen nikho, loupi tah, mihao miloupi ten, loupi ten jong mang inte. Hin ken ka program mong mong chu ahile, maicham hi kathupi bou ahin, thil dang dang sanga chu lunggel thei sela maicham hi bol a, neh le don an kom ho chu hoi keicha neh khom doh ma hita chu hinkho man ding ti pa hi kana thupi in, jan lha jong Pathen koma kataovin, vel ni jen hi kataovin, jingkah, khovah thin thin nung kathou kit in, Pathen koma Pakai, ka program ho kaman theina dingin, nikho pha neipe in, nangma loupina ding, keiho loupina ding le kamin ho akichoiatna ding pa thu hilouvin, nangma min loupi le nangma min kichoiatna dingin nikho neipe in, kati a kana tao ahin. Tuchan in Pathen in, atmo le chonse kihi jeng jongle taona ho, itaonau Pathen in eisanpeh uvin, tu phat chan geiya program iman thei ho hi Pathen a kona Pathen loupina ahi. Chu, hijeh chun tuni kho phat na hi ngailutna nei cheng akikou jouse, nakim uva nakim lou uvam ken mi kahepon, hijongle kamu thei doh chan in akikou ho hi ahung jouse hin nei ngailu mong mong uve ti hi kahet jeh in, nachung uva kakipah mong mong in ahi. Ahivang Pathen mapuina jal in ama jong kem kem in ahung in, he jong eihe tapon, hatnu jong eihe thei dih tapon. Hijongle Pathen mapuina jal a hitobang lamton lhung, keiya hiche lamto a, kenga hunga ahung vailhun thei ahin pu jeh chu Pakai chu ahi. Hijeh chun ama chungchang thudol a jong Pathen loupina kahin thum in ahi. Ti chu tuni phat na kimanchah jing le leng ti jing insung mite, nachung uva kakipana le, kalunglhaina ho hi seikim jou pong katin, ajeh chu keima jong thusei them jong kahipon. Hichepa jeh chun hoi hile, nachung uva kakipah e kati hi, namin cheh u le, hina cheh le, kho cheh a pha pou hijongle, ahung jouse chunga hi Pathen loupina chu, kahin thum chu ahin, kakipana jouse le thu kisei ho, seithem lou tah kihi jeng jongle, mihem hina kona seikhel tampi, mihem lungna jong sei kha jong um thei ahi, ti ho jouse a kona ikingaidam uva, Jesu Christa mina ngaidam na, naboncha chung uva kahin thum e, ihoulimna ho, ikingailut nau apun pen cheh thei ding, vana um Pa Pathen, Lhagao Theng chun, chung cheh, phatthei tauvin. Amen. Kum 50 lhingnu loipa welcome address an bol chu. Alhinglou um jongle, ajoule anu ding kit ding thotho hijeh in, asam lou se hin kisei kit hon tan tin amanin na. Chule tua hi special number hin chi i sound hi gamla jep ham, la sahna nopna ding ham ti chu themkhat arrange nan bol jep diu ham kati chu. Na, la sah kim lai ta sound khat hung thi dot dot jong chu. I himna nom diu jong, kihim talou, i ngai nom diu jong, bei thei a chu na. Ahijongle, lou then nung hung koi. Angai da han amani u kin doh tan. Jouvin, Pathen vahchoina in, kani pension pha kipapina jal in, kei dinga Pakai phatna, ti la chun sa e. Kasim jou poi o, Pakai nei ngailutna. Kadam lai ni sung hin, kipan vahchoi jing tange. Kakipana, kaphong jou poi Pakai. Ei mi chonse nei ngailutna. Akidang e o Pakai, kipana nei ngailut hi. Kadam lai ni sung hin, kipan vahchoi jing tange. Lungmonna um poi, kipana chamkim theilou, lungsahna chamkim theilou. Pakai nei te dinga, kipana chamkim ahi. Akipana kaphong jou poi Pakai. Kei mi chonse nei ngailutna. Akidang e o Pakai, kipana nei ngailut hi. Kadam lai ni sung hin, kipan vahchoi jing tange. Ei mi chonse nei ngailutna. Akidang e o Pakai, kipana nei ngailut hi. Kadam lai ni sung hin, kipan vahchoi jing tange. Ka um lai jingin jong, nei honpi jing bangin, nei kaihoi le jing inlang. Phalou lhasam kahi, nei panpi jing in Pakai. Ka kipana ka phong jou poi Pakai. Kei mi chonse nei ngailutna akidang e chun Pathen thangvah. Tunia kipa jal a chang khat chang ni kasei nom e. Ti aum le, koima amin kihupon tin, abon chang keiya anei jouse chu hiche phat kot na hi, ahin kilo soh kei dingin, temna kahin nei tuin, phat kot ong, kihon jin phat kot ong lou nom jouse a ding phat kahin pe e. Kipa umin, tuni kum 50 lhinna, U Hatnu Pathen in ahung pena patna damna ahin peh a, tuni nikho kum 50 lhinna birthday ti bang ahilou ahile, maicham sit ding ti bang, anupa hun in, agel hun in, chutah le sopi u le nao hijat ahin kou khom hun a, tuni nilhah lang phat manlu tah, phat hoi phat pha eipeh uva amasapen in, Hatchungnung i Pau Pathen chu kahin thangvah masa e. Kipa thuseina hi birthday ho vel a hin, i sanga neo lang pang hile chun neo khat chu kiha seinom thim ding ahi jeh chun, eipi hijongle, kiha houlim dan tin, U Hatnu hi kum 50 ma adam be na dingin anaopa keiman jong pon khat silpeh ing kating, hichu keima in phat tong cha khat na kahoulimna hi chan tu tante. Ipi jongle tuni hi Pathen in muntin gamtin a i um jing vang uvin, Pathen in ei mapui uvin, tuni a jong hin chilai mun a hin, hitabang ho hi lunggel anei hin kei hin kanuisat in, boro o kati in. Ahivangin ama hi ana lunglut ten in, hijongle ama lunggel khat jong chu um ahin tin, ipi hijongle Pathen in inu oi sunga ihung um a pat na, lha ijat ham, lha 9 lha 10 eina boipi a, ihung pen lhah le, kum ijat ham kha eina sin kit na, hiche chunga jong chu pheilen vanlen ihin so a, eiho jong minu thei ihung hi kit uva. Hichea kona chu phat hung che che a kum 50 chan jen, Pathen in ahinkho ahin hoipeh a. Tuni anu apa cheng, a u anao, tucha cheng toh hitabang phat aman ho hi ngaito a hai lang khat na chun kipapi um mama jengin, mihem tamtah in kum 50 na tim, kum 20, kum 30 jong mu jou louva ahinkho bei a. Hitia chu insung a sopi u nao anungai pangai dalha ahinkho tampi hi mi tulai phat na hi um ahin, ahivangin hiche ho jouse chu Pathen in ana ventup ma, tuni chan geiya hi ama jong kum 50 alhinna hi, birthday ti chu pen nikho, Pathen koma kipa thulhutna vangthumna te ho aman thei ho hi. Kile lang khat na chun kakipapi in, ama jong Pathen in ama lampi a aji acha, a insung mi, a u anao kileppi thei jong hung hi intin, Pathen lama jong lhasam lou hela, tuni akipa ni nikho a Pathen akou banga hin, khonung chan geiyin jong, Pathen in ama leiset hinkho damna apeh nikho chan geiyin ama jong Pathen in umpin tin, lhonpin tin, ama jong Pathen sumil lou hela insung mite hen lang, u le nao, nu le pa te hijongle, ageldoh jing ding ahin, tuni in jong ama jal in, sopi u le nao mi tamtah hijat hi, ngailu lou hile, hung kalsong lou ding ahin, tulai mi ama ama insunga boi cheh le ama ama toh ding tham dinga boi ngen chang ahin, hiche ho jouse chu in dalhah uva, chulai muna ama pen nikho Pathen koma vangthum pen nikho hi hung mankhompi u ahin. Keima jong kakipah in, ahung ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, amani jong Pathen in phatthei boh lhon intin, achate atute ho jong Pathen in phatthei boh lhon intin, hihen ti chu chomcha kaga seinom ahin, ken jong, Pathen phatthei boh achanna lhon in, kakipana jal in pon khat hin silpeh inge katia, phat chomkhat kahung dindoh ahi e. Phat pha eipeh uva, amasapen tah in Pathen thangvah in. Ima jouse hi Pathen in eingailut dan u hi sim jou lou ahi. Tuni nikho a kagel phah lou. Hitabang phat hi kimang dingin jong kagel lo pon. Amani nupa in an kigel hon in tabang thilgon an nei hon hi ka kipapi mama jeng un. Ahile, chanu ani channa, a u nu ana bana ama hin. Kan nei a kipat in Pathen in apanpi, adinpi, tahsa damna pi. Tuni chan geiya, kum 50 chan geiya Pathen in an mapui hi ka ngaito ahi. Pathen in vang ei lungset mong mong hin Pathen kiti hi koi hiti jongle suhmil lou ding ahi ti ka seidoh nom ahi. Ahan hi ahung pen lhah a kipat in ama hi nem in, asei ngai in, a-o jong anem in, ahung pen a naosen a hung pen jong chun sin hahsa jong ahipoi, isil ngimchel a lupna iga lupsah le akisai sai a, atang a na imu jeng ahi, ama hi. Hi Pathen in tuni chan geiya, kum 50 geiya an sindoh hi. Leiset tahsa anu hijongle, anu apa in asin ahipon, Pathen asin ahi. Ahin, hamthenna vangsetna tampi ana um jeng tahen lang jongle, Pathen in tuni chan geiya amapui a, damna apeh a, anu te ho ahi jongle, anu te ho mi thum ka damna lai ding. Ka hung kisuto khom le ka kipah e. Hichun, hinkho thusim ho hi in sei sei teng, i lungthim jong ahung neo hi. Amani jong hitabanga Lenthang ahin, Hannu ahin. Pathen in vang le phatthei chu boh hon hen lang, insunga atu achate ho, aji achate ho bonchauvin, chapa chanu, tunu tupa anei u. A in lam in dalha a lang gam a birthday hung man hi, an kute in jaleu kipah lheh jeng uvin te. Amau jong hi mi phate hiuvin, chanu ho jong, tunu ho jong, kua phat a phat thei, e ngai a, e ngailut thei u ahi. Achapa jong mi pha ahi. Chapa chang khat seh anei hi, amani hin. Ahin, alungset dan u le angailut dan u. Achanu khat jong Mungchom a natong ahi. Aboi hon a ahile, 20 kahepoi, 30 kahepoi, ijat kahepoi, an thot ji hon amani. Nomtah a. Sai joh hijongle nomtah a hinkho aman thei hon in, ahivangin kum thim hin anom poi ti dan a, sai joh ji hon in, akiseimo cheh cheh ji hon in, agenthei chaga, anelou chalou jong ahi hon poi, in nomtah a an dalhah hon a, hilai a mi in aphoh bu noiya cheng hon a. Ipi hita hihen lang jongle, tua patsah ahi, 60 nan del ding ahitai. Kei kum na phah deh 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 ta. Damsot un lang, phattheina hamphatna chang un ti hi kaga seidoh nom a, kahung dindoh ahi. Lunghel jong um in, asen lai kageldoh in tuni nikho chu. Masanga chu asen lai jong kageldoh lou in, tuni nikho in asen lai chu kathil gim a kalupsah ji ho chu, kanei nikho chu kageldoh in. Kalung ahel lheh jeng in. Ipi jongle, napen nikho, nan kisem a nangma ma. Khulanga in langa itile, in anoh behseh in, ilang joh abol taute iti. Ahi jongle pha jeng e. Ana vah na lang lang chu apha jeng e kati e. Ahi jongle anaopan, Henu, ka u kum 50 ding ta, kalung ase behseh jeng e. Ponvel khat hoitah khat chohpeh o ati. Ama mama ka tu kasei le, tamtah man kadei poi ati. Aman akilhen a. Hichu adam theina ding, aphat theina ding hon in, athang ahin, ahat ahin, amani Kipa vetsahna bou hi, imacha thupi tah jong kibol ding poi. Hichun, tuin, Amomte nupa hung dingdoh hon lang, na u teni hung silpeh hon in. Seipeh seival jong um inte, hoijouse chu eingaidam un. Keima phat chan chu tante. Kipa umin, tuni nikho a, ka u hatnu, hitabang kum 50 chan Pathen in ahinpuina. Ama jong kipah in, chule eiho jouse kipah uvin. Chujongle, asopi u anao, amoute chan jong kakipah uve ti chu, ama jong eihetpeh hen lang. Keini hin, imacha bolpeh thei kanei lhon pon. Pathen in damna peh a. Mihem hinkho ichan ham kisei thei pon, kum ijat eipui ding ham ti hi, eiman tep tein akipe thei pon. Eisempa Pathen in bou ahet ahi jeh in, hiche chu Pathen toh ama khut kikah hitan tin. Chule, sao themchat kasei be nom in. Hitabang program ho hi akimoh mu pon. Chujongle bol jong akibol kha pon. Insunga numei ho hi, kalutna teu hi, ucha mi nga ahiuvin, pasal ni numei thum ahiuvin. Numei thum hin, adang chu kachom koina ahipon, kalutna te mong mong kaga sei ahin. Amaho numei ho thum hin, tuni khochan a hin, insunga hin. Boina ding ahilouleh, kinahna ding ahilou ahileh, insung boina ding chan gei hi, kamchang khat jong asei kha naipouve ti hi. Ahung kikom mipi hon jong neihetpeh diuvin, kahin phongdoh nomin. Ajeh chu amaho hi, aji neinauvin agenthei hahsat nau chu thil chom hin kihon chu kahet thahpi pouvin. Hijongle insunga mou le te kikah ahilouleh, amou le anao kikah, a u kikah ti hin, thuse kam khat jong asei kha pouvin. Hiche jeh a jong hi, ka u hatnu jong hi Pathen in tunia hi kum 50 chan jong hi ahin pui inte ti jong hi kagingcha in. Mihem kum 50 kiti chu tehlam mano ahitan. 50 mu jou louva, 20, 30, 10 tia jong mihem hinkho hi bei ahin. Hiti ahi jeh chun kipapi um mama jengin, chulai insung numei ho hi kakipapi mama jengin. Keima neopen hijongleng, kei jong hitabang houlim ho hi kamang kha pon, mang jong kamang nom ji pon. Iji uma ahilouleh, i u uma tin, phat jouse hin, phat jong kamang kha pon. Kakipana jal lhona chu keini in jong, eiho Kukite channel hungpi a dinga athupi pen Saipikhup avom khat hi, ani ni lhona akiangatpi aloipa toh kahin silkhompi lhon ding, hiche chu tunia dinga kabol thei sun lhon hitante. Hung dingdoh. Phat pha eimusah u, isempa u Pakai Pathen thangvah in hen lang. Nia hi insung min jong kipa thu sei hen lang le sei jou lou ding hin. Eiho hi kaha kipa ding. Ajani uva kona kakigot uva, tuni chan geiya kakigot. Lasa loi, lam loi, kithang kai jeng uvin. Chan hi kahin pha uvin. Tunia jong kanu le kapa jong hi kipapi um tah hin. Dia kanu in jong thilgon hi sang kasa mong mong in, birthday kimang lah lah hi alul pen hin ti, athupi chu tampi kamun a, alul pen hi tunia nangin nakhop khom ho hi kaga gel a ahile, athupi mong mong in Golden Jubilee tiu kum 50 hi naman hi neh ding jong aumin, tin kipana golvah Pathen geldohna naman hi thupi mong mong in nu lolhing tah nahi. Tua najotna a jong hin, chapa hi nanei jin, tu jong nanei jin, tin nangtah in jong nanei jin, nakigop dan hon jong hi vetna ahile, lunglhai lhai um in, Pathen natong mong mong ding hon a hin kigot hon jeh ahi, tunia jong hi Pathen loupina, napenna nikho hi thupi tah le loupi tah, lul tah naman in, sapten sei bangin keihon jong, neocha khat kagong in, "Do small thing with a great love," atin sapte chun. Thil neocha hijongle ngailutna neitah a kahin bol diu ahin. Thil chu thil thupi tah ahipon, hijongle thucheng chu kaloinun jong hung in tin, tile pon jong chu khat kasilpi nom uvin. Hiche ka thilbol hi, NC langa um ho ahin, tengle Motbunga um ho ahiuvin, chate ho kabolpeh na hi kanu in. Mi jouse ahung theilou jeh chun, chate jouse le natute nabol a hi neisanpeh ding hin kahin temin, tahsa le lhagao vin jong damthei hon in lang, kingailu hon in lang, kilungset jing hon in lang, Pathen ching jing hon in tin Pathen phattheina boh hon tante. Tun atucheng jong chu hin simdoh in tin. Sim nge o. Kipa pen chanpha kanu Ngaium. Kum 50 chan nahin puilhung Pa Pathen in mailam hinkhon jong naching jing intin, chungmangpan nadam kumkhon naumpi jing tahen. Chu kahin pe hon ding ahin tin. Pon jong hi hingsel ahin, hingsel ahin. Nangni jong hingsel na naum hon ding ahi. Kabol jou poi, imacha kabol jou poi. Ahivangin, anu ho hin hitabang thilpha bol ho hi kagel a, kidang kasa behseh in. Keiho khanglai a chun hitabang ho jong he jong kahe khapouvin, gel jong kahe gel khapouvin. Apate ho di umin, apate ho di um lai jong chun hiche ho lam lam jong gel khapouvin, kahe khapouvin hijongle. Keiho anute ho jong angol a ngol cheh kana hi, imacha kabol jou poi. Anute in keima in imacha ama ding thilpha neocha jong kabol thei pon, imacha kasei thei pon, hijeng jongle Pathen in ama puiya, Pathen in alungsetna, achesa hinkho saupi tah ho chu kisei jongle seinom jong umtapon, sei jong sei thei lou, sei jong sei jou lou ahitai. Hinkho hinkho ho hi igel a hile, kidang tah ahin. Pathen mi lungsetna mong neilou ho hi ichang jing jeng uve ti hi kagel, kamu na hile kakipah behseh in Pathen kathangvah in ahi. Hijongle, ipi hijongle, keiman imacha seitheina, boltheina, imacha peh ding nei hijongle, keiman tuni nikho a, kachanu kum 50 alhin nikho, kakipana jal in ken maicham kabolpeh nom e. Chubou chu kasei nom e, keiman imacha peh ding kanei poi. Pathen a kona aman phattheina achan a, Pathen a kona aji toh hinkho phat chomcha aman na sunga damsel a kilungset tah a tu acha toh, u anao toh ichenkhomna sung uva koimacha kimuphun ahilou le, kilungdong kiti umlou hel a damsel a hinkho pha, phat pha imu theina diuva, damna Pathen a achanna dingin keiman maicham kasei nom in acha. Jo kasei chu, kasei chu le khat. Pu chu anaopa hin a unu kum 50 ahung lhin chu angaito a le, alungset a le. Hello, chin lang. Ahoi tah khat, 10000 man jongle, ahoi tah khat nan cho, ati. Ahivang, 10000 man jong kacho jou poi. Ama mama kivetsah, kakilhensah ahi. Anaopan alungsetna, angailutna ho chu kaga phondoh ahi. Ajongle keima la naiya, kakipah e, damthei in, phathei in. Nanchen lou nakhosahna a hamphan lang vangpha ti hi kaseidoh nom. Hiti chun keima, ma, tam jong. Malcha ne kham jong. Kei a he chu. Phat pha, phat tamtah. Kei jong Pathen in ana pe a. Naoten ana phat kan so. Eima na ho hi. Ngaito le. Kagel a kachai ding chu kanom poi. Kakama kaphon nahon ja ding chu kanom in hijeh chun. Seithei lou, sathei lou kahi in hijongle. Tuni phat na, kanao hi. Mihem hinkho a dinga, numei a dinga kum 50 alhin nikho, eiho birthday ti sap te pao ahi bou, eiho pao in sei u te, pen nikho loupi kasa lou in birthday sa hi. Chapang hon, birthday hi, kichepna tabang in anei din, atam jeh tah ahivangin, hiti ahen langin loupi tah a khat veve le nikho ahin man hi ken loupi kasah in. Hijeh chun tuni phat na keima jong imacha jong peh ding kanei poi. Hi ding jongle ngailutna jal a chu thu chang khat chang ni kasei ahi bouvin. Mihem hijeh a mi ngaima thei, mi jahda thei kahin seidoh um jongle Pakai mina eikingaidam diuvin, ngaidam kahin thum in, hijeh chun tua hi imacha hi jongle Pathen houin na akaikhom teng le, aga kisel ding pon neo khat, dingsi neo khat toh, maicham, tangka, tangka jongle, kahin pe nom in, hijeh chun kahung dingdoh pouve, kakipah. Kipa thilpeh jong loupi tahtah jong eipeuvin. Ahinla kaloinu jong chu hung ding dam kati le, i kalo tam kahepon. Ahilou le bel khat kahin choi hon hin, ama hi sahon ahi hon in na. Bel chu ase dih dih tai, ni khat a kave le, khat chu vom bet tan ahile, athah khat choipeh ding ta chu kahin choi hon le. Amun hi ken behseh a kilih mangsa atam iti ham chu kahepon. Kei chu kanu ti ti le hung dingdoh kati le, chuchu. Inu kakipa na jal na kahin thilbol chu, kithangkohna ding thu hi hin na. Ahi chu, neo khat chu, kum 50 lhin, alhin ni, kipapina kahin bol hon e ti chu kaphondoh hi hen lang. Tua hi special number na kiti chu, sound hoimo behseh in, ana ikhat tau hitin, tua hi, tuin, tunia, kum 50 ilopi nu phat napeh leu hen phante. Kipana thu kahin phong e, masapen in. Kaginchat sang le kangaito sangin loupi kasah in, thupi kasah in. Tuni nikho hin kasopite ho le ka ute, kanaote ho jouse, katem ho chan hi aboi a, insung boina jeh a ka alah a khat le ni ahung lou ho chu, chu jong chu kahethem in, ahung ho chung jouse jong kakipah in, ahung lou ho chung jouse jong kakipah e. Hitabang nikho ho hi mu dinga jong kana ginchat peh lou ahin. Ahivangin Pathen lungsetna jal in akimu thei jin, loupi kasa in, kalung kagel in, jan teng le kagel in, sun teng le kagel in, natoh toh lunggel toh katho in, kalunggel ho hi ipi ham tile, leiset a cheng mihem ho le leiset a hung pengdoh mihem ho hi khatvei le hinla, Pathen thutep dungjuiya ihinkho lhin ni, leiset idalhah nikho hung um intin, hiche masanga hin kum 50 lhinna beh hi hoitechan kimang henlang, i u inao ho toh tui le tam le ankong khat jong kiumkhom henlang, hile ti hi kana ngaito jing, kum ni kum thum sunga hi kana gel jing chu ahi. Kalhin lel, kalhah lel, katah lel vangin Pathen in kataona eilolhin peh in, tuni nikho in go le dai jong umlouvin, kipah le thanom tah in phat ho hi imang tauvin, avel vel in kipa thu kasei in. Chule kangaito dan mong mong in jong, hinkho kiti hi imacha ahilou dan, nitin hinkho man dan ho, mihem umchan dan ho kavet le, kei hinkho jong hi ipi ham ti hi kakigeldoh ji teng le imacha kahipoi ti hi kahe. Ahinla, gasei dingin keiho ucha ho hi, kanun eihin u, ucha numei thum le pasal ni kahiuvin. Keiho ucha hi kapenu va konin khut le keng, mit le hang kim kei kei jin Pathen in tuni chan geiyin kum 40, kum 50, kum 50 val ho hi Pathen in eihin puilhung tauvin kagel a hile kakipana hi aloupi in anasa in Pathen kathangvah in. Mihem tamtah kavetna hile, akum lhin masanga ahinkho kichai, ahilouleh anungah laiya ahinkho kichai, ahilouleh achanei laiya, ajinei laiya ahinkho kichai mihem tamtah lah a kona kanu kapa ho taona hat vanga achateu keiho tuni chan geiya damsel a pen nikho kum 50 ho mang thei a, Pa henga kipa thu lhut thei a eikoi ho hi, ka Pathen chunga avel vel in kipa thu kaphongin, eihin khoukhah ho, kanu kapa ho chunga jong kipa thu kaseiyin, tuni nikho hin kapate ho hi ana um le kati lheh jengin, langkhat na igel a hile lunghel lungnat lhaset jong hung um jap jin, ahivangin lhasetna ding ahipon, kapate li ahin, kapate ho khatcha um tapon, Kanu te li ahin, kanu khat alen pen nu um tapon, tuin kanu ho, amaho hi, kanu thum seh seh kanei tauvin, amaho jong hi kavet ji teng le, kave ngam pon. Mipum hiti kahi vang hi kei kalung neo va neo, kasa ho nau khu kalung hel a la kalha la kachang chang a kaka ji. Chutabang mihem hi kahi. Ajeh chu hinkho che dan hi kahet tah jeh in leiset chung hi kikhenna mun ahipoi. I indet u jong ahipoi ti hi kahetdoh phat in. Hitabang chun lunghelna le kanan katimin hinkho man hi. Alangkhat in kaga gel jin kei jong hi, mi vet dingin adam silsel tabang kahi vang kanatna hi asang jin. Khatvei vei le ka diabetes jong hi 300 400 chang ahin phah teng le. Khomu louvin, khohe louvin ti chu kangol ngol in kaum jeng jin. Na katoh a ka ulsa ho kalonsah kakipei chei chui teng le adam tabang a kahung um ji ahi. Natna phalou tah khat akinei jin. Hiche ho jeh a hi kithi vai te ti thu jong hideh pon, Pathen in hinkho chu ama thu thu hin aman eipui. Bang tah hi man chu ahi jeng in. Ahinla tuni kho hin kangaito ahile. Insung mi kikim tahih jongle Bible thutep dungjuiya khat cheng cheng a hi kikidalha. Anunung ho lunghel pul louva hitia hinkho hin kimang tou tou deh ahi. Hiche ho jouse jong hi tuni thil kibol ho jouse jong hi kingailutna le Pathen hetdohna, Pathen mudohna inei uva insung miten jong hinkho hi ipi ham, Pathen ngailutna jal a hing mai mai ahi ti pa hi kihetdoh diu kei jong nangho jouse jong katepna hintin, kanaote ni jong, pasalte ni jong Pathen lungset in adam lhonin, ka unu ahin, kanao ahin, kadam cheh uvin, kanu jong adamin, kanu lente ni jong adam lhon nalaiyin tunin kakipah in, tunin adang dang ho ana che ta jongle nu thum cha hi um tahih hen lang le eiho chapang ngen chen ithom hao ding dan u chu ingaito ahile lungnat aumin ahinla Pathen in eingailut uvin, henu ti thei, tunin imasang uva akitung thei nalai uvin. Hiche jeh in jong amaho jeh in jong avel in Pathen kathangvah kit in ahi. Kakipana hi seijou lou ahin, ka insung mite ho, kasopite ho koma kakipana hi sei jongle, sei nilhum kei jongle kasei chai lou din thusei ji kathep lou toh. Kasei chai thei lou ding ahin, nangho chung jousea ko, kanaoho chung jousea. Hitabang kum 50 chan Pathen in eihinpui lhung. Pa henga maicham semna phat, kigong ho malmo tah hijongle, ka u kanaote ho jouse neihung lhatpeh u hi nachung cheh uva avel vel a kakipa thu kahin phon cheh u hijeng intin. Chuteng le abana kasei nom khat aum kit in. Tumasang a chun, kin in anei uvin. Pathen phattheiboh kachanna, chanu ni chapa ni kana nei chunga hin, aneopen pa, amilai pa ti ding tan, Paominjon a hinkho ana beina chunga ngailut hetjingna songphu ana kibol in, chua jong chun ka u kanaote ho jouse jong, eikithopi loute, eipanphu loute jong umlouvin nabonchauvin neilhatpeh cheh uvin, nangho jeh in jong kin thupi tah khat kana chai jong chu avel a tunia kipa thu kasei kit ahin. Tuni khon jong cha le naote hon aning aning a, khat in khat eibolpeh uvin, khat in khat eibolpeh uvin, hiti chun neh le pon jong thupi tahtah, thil thupi tahtah ho neihin pe kit uvin, kakipa toh, kakiphatlam toh kei hin um ji kahe kit ta hi. Kakiphatlam lam nai athi pai ding kahi ta. Jongle kipa um e tilou chu sei ve ding kahepon. Abanin hiche kin kiman chungchang chu kanaopa Thongkholen hi, aman ahet lou ding hin chulai tah a chun kei hi ka diabetes ahasa, kalunggim toh chun sum le pai dinmun a ilunggim ding toh, phat le nikho ho a ilunggim ding toh chun kalung chu agim behseh phat chun kanatna chu ana sangin, angol tabangin hitabang chun lunggel ji beiyin kaumin, naote ho, chilate nupa hin, ka u te, ka nao te, koi koi ham chu eina kithopi sau sau uvin, lunggel ngaito le nasep khom uvin, hichan chu ana kipha bou u hin, ina che a kakou ding chu, kache thei tapon, kamit in jong kho amu pon, chupet tah chun, kamasanga mi jong kamu thei pon, hiche phat in sila hin, nu hita hin aum le kin jong naman thei lou ding atin, emergency in mit peh kaga sem kit lhon in, chua chun mi jong themkhat kamu thei domin, kanaopa Thongkholen hi, kanoiya mi hijongle, amopohna alen in, asangin, ipu ipa te ana um ta hijongle, ikihung penna le ikiseiletna ipu, haosapu jong ahin, kanao jong ahin. Ama hi, kei kache thei lou phat na chu a card hi kapohsah jeng le, card hi ana lhung tapon, alhun lou lam chu ken kahepon, ahung lou jeh u chun achunga hin nasatah in kana lhase in, Atheng theng kisei le aman kin nei phat jong le kache lou ding kana ti hi, chapang lunggel a chu numei akihi jeh a chu. Ahivangin neo joh, sanga neo hi kati jeh chun kana hethem hamham in, kin la nom mo kana sa lheh jengin, ama hi ipi ti kit tam tile, ka u Hat in kin nei a ibola eikou lou ham ta, ama hi ana lhase kit na ahi. Ka u cha hon a chu aning ning a chu kana kilhaset to hon dan, kakihethem to hon lou jeh a chu. Hijeh a chun, hiche ni a chun Pamunjon dinga jong ahung seilet na, kahung seilet nau, kahung chen nau pu, haosapu, apu Paothong Kulen ahin, atupa mina anei dinga keima hin pon san khat jong kana koipeh ahin, hiche ni a chun ahung pon, kakijum so deh in kajah jong achan, kalha jong asen chipeh tah chun. Ahivang tua hi khonunga hi kagel gel a ahile, kan hethem tan. Ama chan dinga kakoipa chu tuni chan a hi kakoi ahi jeh chun, tuni hi ka birthday ahi toh kilhon a, Jojon chunga apupa pon chan ding jong chu tuni a hi kan pehdoh ding ahin, kathemmo e, kasei ma banga chu kadam lou jeh a chu in muna kahung kou thei lou jeh a chu, kouna on ajah lou ahitai, chu jouse ibol khel nau kingaidam utin, chunga kana koipeh pa pon, kana hol pa, natupa mel a namu dinga, kana koipeh pa pon chu keiman hin silpeh ing kating, kipah tah in hung sanpeh ding jong chu kahin tem e. Le, ahung dingdoh pehpeh in, kanu te ho hi imacha bolpeh kanei poi. Nangho a kona kamu ding talouvin tua hi, keima a kona hi namu diu bou ahitan, ahivangin keiman imacha kape jou pouvin, neo kanehsah jou pouvin, tunia hi pon lhap khat khat cha hijongle, kum 50 chan chan nangho khut a kahung kiseilet na, nangho khut toh ga kahin neh a, hiti ti hin in so ho hi kakipah e ti vetsahna chu pon neocha cha kan vepeh diu. Chuphat le bu kihon ho khu tui tah tah naneh uva set set diu. Chi bou chu kabolpeh thei u nahiuvin, damsot un lang, kum 50, kum 60, kum 70 chan henu ti thei in damsot uvin ti chu kahin sei. Nang jong na jao ding chu. Anunga adon pen nei, anunga let khat chu. Dan so so. Pa ta, pa ta. Nangho jeh a hiti ti kan pha a. Natoh sao kani a, hiti ti hin pha sao va kati pa. Se, se, tao, oh. Ai lang, yung kila. Birthday la sa tao. Ka din ngal ngal in kei phat in kichai tangin, numo nasa hih peh uvin lang. Tunia taona mang ding pa hi, ka naote ni cheh cheh hi jong le, ama hi aneo pa hi, alim vet jong le upat tu. A upat tu in, ama hi phat mang le kilom jep inte kati chu kan gel ahi. Pastor ahilou le evangelist, missionary, eitaopeh thei mi tamtah aum in, ahivangin kei hin malmo tah hijongle kasopite, kapenpite ho hin eitaopeh hen lang phattheina eithumpeh le, kei seh jong katipon, muntina um kacha kanao ho jouse jong ka insung mi, ka insunga dingin taona eipanpeh leu ti hi kadeisah jeh a, amaho hi, ama hi kahin til ahi na. Kabol kit, kabol kha dimset ding ajeh hi kei hi kasei ma banga chu. Kalung hatlouna ka, kadammo toh hile. Imachate a che pen seh in, kageldoh khamkham kabol hi, kipah tah a nana san ji diu ahi. Kabol khel ho jouse ngai ngaidam diuva ka u ka nao ho koma kahung tao hin tin. Tuni lha kanu lampa, kondang a eipanpi pau hi, ahoi toh, aphat toh, chi toh. Kangailu behseh in, hijeh chun kipapina a, pon khat kahin silpeh ding hin lim hoi tah in la o, kakikoi man. Ana lim kong kila. Nang na lim pen ni. Tin kabol khel, kabol himlel jouse nei ngaidam uvin lang, chuteng le. Tui le tam le, kum lhung keiya sa kajoh ho hi, kan khol, kan khol a, ko kan ho hi, tam khat khat be le sa nge ta hi kahung kigot hin, atui na thei chan a, sa jouse jong chu sa nam kim kan mix ahi. Neh cheh diu tui tai, neh cheh diu ti jong chu. I kan tep nau hin ka phat man chu santan te sei kit ei ngaidam uvo, kipah e. Maicham kin thempu phat tan, tule aman aphat, achom, asao, ama khut a ana pedoh utin, chujouvin ana kigong pai dingin, kipa thuseina pa chu ana kigong dingin ti hetsahna kanei. Tun, maicham kin thempu phat pedoh pan te. Kipa umin, ron chu kabol thei lou lam tah ahi. Stand khat ma hile pha ding. Choi to Bible sim to ka pung cha ha. Cha thim. Chi ja lou ahi thei lou. Ahile. Kipa ume ti ding mai. Jesu mihem in khuche dan ho hi vetna tamtah hin. Tuni khu tabang hi mu thei louvin, hinkho mang gam ta. Hijongle tuni nikhon kangaito le kalung ahel in, neo lai hin kong kimang tou pen, tuni nikhon kum 50 dinna ka u in maicham sem ding bang ahin geldoh ho hi kangaito ahi. Kalung jong adong in, pha jong kakiphalam in, pah jong kakipah in. Ajeh chu keiho insung hi tun kanu ho thum ahung dingdoh tauve. Chuteng le chate ho jong tamtah ka um un, aum lou jong ka um tauve. Ka u te ho jong um gam tapon, ka pa te ho jong um gam tapon. Hiche lai phat lai chu kaga galmu in ahile. Kei kahung kikhanlet til lai a konin ka insung uva hin loupi tah a golvah marriage bol a, ahilouleh Pathen a kimangcha a, kei Pathen semsa kahin adei banga chon ding kahi tia geldoh hi kanom khapouve tile kasei khel ding ahin. Hijeh chun tuni nikho in imailam tah uva hung kitah in Pathen semsa mihemte ama dei banga chon dinga kasem ahi ti kicheh tah a imu thei jeh uvin amasapen Pathen thangvah in hen lang. Kapenpi pa thum li cha lah a aneo pen kei kei. Tuni nikho a ka unu a dinga Bible chang khat chang ni simdoh thei dinga kasopi hin Pathen koma molmo pumin taona mang hen lang hile, Pathen pa deilam hi kadem tia kineh in anei thei ho hi kangaito le kakipah in, eisempau Pathen avel thangvahna kahin pe e. Kangaito to in ahin seidoh ni uva chun kakiphalam lheh jengin, hetna chihna kinei pon, Pathen a kisonna jong kinei pon, ahile kapenpi lah a athum channa, amilai, kei he neo, amilai cheh cheh kahi hon. Aman, kei in konin nangin taona maicham nanei u ahi, ati. Kanom poi kati thei lou ahin, kakipah in. Henge, henge, kati loi loi jenge. Kahetna imacha umlou chun, ka u in ngaichatna ho chu ka ngaito ahi, kakipah lheh jengin. Neo lai hinkho a konin insunga jong hin, mihem hi ihinkho mandan kibang pon, ilim kibah lou bang, imin kibah lou bang, ilim jong akibang pon. Kei hi koipa ham khat kiphatsei hile, kalung hi kagel, kagel jeng jin. Achesa kagel in, ahung lhung ding kagel in, kei gel a lolhing jou lou ahi ti jong chu kahe thoi. ahi, lunggel hi kalunggel ahat in. Mihem kum sima, kum 50 kiti hi, momo thu itapoi. Tulai, tu, kum 2000 hung lhung ding ahi, leiset kichai ding ahi, ahin tiu. Hiche lai khanga kona chu, mihem kum 50 lhing jou louva thi hi asang alah a sim e. Pathen deilou lama chon ho hivam, deilou lama chon ho hivam, chuvang chu kisei thei poi. Mihem hin khosung a thanei chu Pathen ahi. Hijeh in Bible a imu bangin, keiman nangho kaihoi beijin dalha pou ding kate, ati hi. Tuni nikho a chomlam tah a, kaga manchah nom thucheng khat ahin. Ajeh chu ipi ham iti ahile, abang khat kom le mihem hin sei ding keu ve, mihem kiti hi. Sei ding hao dan dan hi ihol vet vet jeng u. Ivangphat laisea chun, sum le pai iholna hihen lang ahilouleh ijakai lolhin laisea chun, Pathen maicham jong kisem nom intin, ahilou ahile sopi u le nao jong kingailu intin, eijong kipah pah intin. Ahilou ahile itiham khat na lam ijotna ikeng khopi iga suh ahile kamui se hung lengdoh pai chu. Leiset mihemte chu na. Hiche chu ahi. Kamcheng kitipa hi mihem in akamcheng athipin, sa akhonungin athipin kiti hi tekhin iseipa hi adih ahi. Hiche jeh chun leiset khovel damlai sunga hi sopi u le nao kiti hi eipenpi khelkhel, ahilouleh isopi khelkhel chu sopi u le nao ahipoi. Bible a imu a chun, nang u te, nang u te ana tipon, nangho keiman kaihoi beijin dalha pouving kate, ana ti ahi. Hiche jeh chun tuni nikho in, ka unu leiset chunga kapuma hung penlhahna nikho, kum 50 lhinna, asopi u le nao hijat chengin iga kisuhto khom uva, thilpeh bang iga kipe uva, ahilou ahile kipa thu ho bang iga sei u hi, eiho insung tuni nikho a hung kikhom jouse hi akipai thei khatcha i umlou ahi je. Eiho insunga hi mun danga um kha be lou khat ahi. Adehset in kakipah dehset in ahi. Insunga maicham sem, ahilou ahile hitobang, keima hi Pathen in kum hijat damna eipeh hi, keia kon ahipoi, Pathen a kon ahi, ti kichen tah het jeh a, lungtup lunggel saotah ahin neina a kona tuni nikho hiche hi ahin boldoh jou ahi jeh in, aman ngaito le tup chu ana nei, ana nei hihen lang, kei hi kum hijat kalhin tengle kasopi u, ka u nao, kanao cheng kakou khom a, Pathen maicham kakisem ding ahi ti hi kum ijat ham khat a chu ana ngaito hi ding ta chu. Eihon vang in het phah kit u. Hiti tobang a chun, leichunga eiho jong hi Pathen thunit dinga, ama dan thujui dinga ihung kisol lhau ahi, toh ding khoh tah tah toh ikisol lhau ahi. Leiset chunga ineh ding seh seh hol a, hin thi ngah seh seh a Pathen in eisol u ahipoi ti hi athah iga hetdoh kit diuva kadei hihen lang. Tuna Bible chang hung kipe chu imu soh kei bang. Hiche chu amasan ga nei u hitin. Eiho hi, kei hi mi a kahi. Kei hi tua ti kachoi, phone hi kei a ahi. Khat in ana choi a le nin pe, kei a ahi kati. O, aneipa hung a kapeh ta chu, ati chu. Hiche phone toh hin eiho thakhat chet ihiu. Einei a khat um ahi. Ar titi eiho lele ding. Akipana ihol thei chan laisa leichung hinkho a damna, phatna, sopi u le nao kingailutna, lhagao lampi sochatna. Hiche na dinga chu eiho hi leichunga hin kisol lha ihiuve. Isopi lah un, eiho ipenpi lah un, kum 50 lhing louva, leiset hinkho na bei jong aumin, 50 jouva, leiset hinkho jot bei jong aum tai tu. Ahile tuni nikho in, ka u in kum 50. Tuni May 22, kum 50 alhinna, Pathen maicham isem thei ho hi kaga ngaito ahile, Pathen in kaihoi bei a eina lha hile, tuni nikho a hi angsunga eiho ikun thei diu ham, kun thei lou diu ahi. Pathen in eina kaihoi nau chu aloupi mama jengin, nu le pa kiti hi leiset chung chedol a, keima chedol in kisei le, nu le pa kiti hi chate leiset chunga hinlai dam sunga neh le chah, sil le chen a boipi ding, Pathen lampi musah ding, hiche bouseh hi nu le pa te mopoh. Amahon Pathen thilbol theipa koma chu athum uva. Chuteng le amaho a kona phattheina hung chang chu achate chunga chang ji a, damtheina le phattheina ho hi eiho ikimu ahi. Koitabang ham khat in anu jong chu tulai pau in kisei le neglect tah a bol a, apa jong chu neglect tah a bol a mi um ahi. Hiche ho chun nikho khat teng le ama le ama achangseh a koima chu vo lou a mitlhi long a, koima chu houset lou a kap ding. Ipi jeh ham itile thutepsa ahi. Pathen thilgon chu mihem in asuhkhel thei lou ahi. Hitabang ahi jeh chun tuni nikho in kakipana togom in thu tamtah kahin sei in, Bible chang hi chang khat chang ni kahin sim ding ahi. Eiho hi Bible in hichea imu pau thu chom in ga kikoi. Injo a kasei bang a chun, eikaihoi bei in keima nangma ho nadalha pouvin, eikaihoi u um e. Eikaihoi pau chu alung ito ding ngai, Christian khat hina jal chu. Alungto ding chu itabang ham. Vannoi pumpi hi vet nai le, tuhin Kukite Thadou pau tho, tua kapau tho ho, tho sese bou hi Christian ina hiuve ti thei hi nidang lai. Ahin, eiho hena kati hi, vannoi leiset thua kasei ahipon. Ahin tuhin, eiho pau tho lou, Hindu, Muslim, Musalman ho, Thailand, Japan geiya Christian hi hung um ta. Kukite chu penlhah nikho a pat Christian. Ahivanga asung langa ipi ham kihe ta. Kol le vai ho, Pathen hephalou hon, athah beh a Pathen hin kimu ho khu, aholna jong iphah jou lou, samjang khat jong iphah jou lou, Pathen a kitahna inei lou. Hiche hi ipi jeh ham. Thah beh a kikhol kit ding ngai. Tunia akihet them hon, o he, kei hi Pathen semsa kahin, leichunga hi ama thunit dinga eikisem ahin, leichunga hi ama vahchoi dinga eikisol ahi, ti jousen. Tuni nikho a hi Pathen anga dilsuh a, taova anga maicham asem ding. Adang hon vang sem ngam pon ti Bible a imu a chun, lungset mana tahsan vanga chonpha kisim nahiuve, eitiu ahi. Chonsetna thi ding sate chu ihiu ahi, safety na pon. Chonsetna thi ding sate, mangthai ding te ihi ta. Ahin, Pathen lungpi ken jal a ngaidam changa, leichunga hi ihung kisol lha a, ama khonung jui ding le ama vahchoi dinga ihung kisol lha ahiuve. Pathen hi khat seh ahi, ihou dan u system tamtah aume. Hichu akhoh poi. Jing tokah a oi po hilai chana kaito a kichen loi umin, hichana kichen loi jong umin. Chol tah a dei in jong chol tah a kichen in. Asing dei pan jong achep tan in, abang in, hap min achep tan, hap pen jong kichen in, akhoh poi ahivang. Jin hi thotho e. Hiche jeh chun, eiho, nanun nakhan nakhosah dan u, Christa kipana thupha toh kitoh poupou hen, ti pa hi. Kei kaneo lai in, kapa hi dam lai chun, maicham sem kum teng, atamjon hiche Bible chang hi ina seipeh uve. Hiche chu kalunga kachin ahi. Mihem in, inun ikhan, nun le khan kiti pa hi, movement ti ikihei le, nun le khan ahin, kamcheng soh hi akhoh pen ahi. Eima kamcheng a kona mihem khat lung anopmo sanga chun, kipao dadap beh jeng le eia dinga phatchom ahi. Hiche jeh chun tunia lungtup neinu ka u in, genthei tah in vutvai khul a khun, jingpi phel dama konin athouvin, hiti chun aneo a kona anu apan abol kha jong hilou, hiche bol in ati jong hilou. Leiset hinkhoa kihinso theina dinga me ima ajoh in, ama lungsunga ipi um ham vang eihon ina hetphah peh pouvin. Aphat le ni den tah ahung lhun phat na chun, asopi jouse het kamkam in kou khom un. Kei hi Pathen in damna eihin peh ni hi kum 50 lhing te, u le nao hung Pathen vahchoi khom u hite, ahin ti pa hi kangaito le kei kalai dip dam chu. Nangho ina ti bang bang kahi. Kei jong kigeldohna tamtah kanei. O, ingehna chu kei jong pi hi anai lam kahi tah hi, ti ho jong kahin kigeldoh e, ajeh chu ama kei chung tah hi. Sao tah behseh in akikhe pon, numei le pasal thua kasei ahi. Ama noiya pasal ni kaum. Hitobang chun kasopinu hin tunia Pathen loupina ahin phondoh nom ho hi kangaito. Mihem hina chun kakigong in, kadip kadam in, kipa thu jong sautah kasei nom in, chate ho jong vahchoi la sa nom nom, vahchoi la sa sa ding, kipa thu sei ding, tuni nikho. Ucha nga lah hin, tuni chan gei in, kidam soh kei nalai in. Hiche jing le thai Pathen thilgon seithei lou pa, ichung uva lhung thei pa chu. Kipa le thanom jongle hin ikilah ding. Da ten ten jongle hin ikilah ding. Hiche tin le phat chu ahung lhun kah a, eiho sin jong Pathen lampi hetthah peh a ikimupi uva, Pathen toh kiguijopna inei uva, sil le chen sum le pai iholnau hihen, u le nao kikah ikingailutnau hihen, ijakai a ipun cheh cheh theina diu pa hi adehset a thah a kigeldoh dingin kadei in, tuni jong adehset in kipa thu lampang ga alut kit in kating hileng, i upau hi ivetna hile, lungset umtah. Amani hi Tuibong khomun a hi um a, hitia um dinga jong kilom behseh lou ahi. Aji angailutna jal in chulai hin aumpin, sun jongle atoupin, jan jongle atoupin, hiti chun hinkho amanpin, Pathen lama alamkai in ajo kham kham in. Hitia lungkitoh tah hinkho aman thom thei hon hi kangaito le, kakipah lheh jengin, insunga hitia iji toh lungkitoh a hinkho mang thei, khom thei lou hi akitam in, kei jeng tah jong kamang khom thei pon, khovah lhah le kilhai mangin khothim le in akidong in, hiti tabang chun ju le va bangin akium. Amani hi kangaito a hile, upat nungsang hita, apasal jong kum 60 chunglam mi hita, anumei jong 50 hita, jinga kona kum 60 hung hita, half century val vel hi hon ta. Leiset mihemte kum sim hi hijongle, Bible kum sima jong 70, 80 dam thei tah eikiti nalai. Bible khu isim a le, keiman nangho nathoh lel toh chan gei in lhepna chunga chuhsah ponge ati e. Ajeh chu ipi ham, aman eiho kaihoi khat akoi ahi jeh a chu. O, ama vang hi aboi tah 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 iti teng le, athilbol theina a kona chu eiphoh ding kit ahi. Eihin kouvin, keiman kahou ding nahi, ati. Hijeh chun Pathen in eihon ikou ji pouvin, ama joh hin eidel lele sah, order ibol chu taona iman. Hiche chu neipe. Tua hilai chu kache nei, neilhunsah. Thupeh kinei ji chu Pathen hi. Kacha hi damsah in. Ahilou le sum le pai kahol chu phattheina chu neiboh in. Order kipe ji. Hiti chun icha khat tahsa icha khat in jong, hiti chun order eibol khum le napa koma order nabol ham kiti nom nalai chu. Ahivanga, ei Kukite, ei mite hi Pathen koma tao ji tah bah jong hilou te chun inu le pa, isopi u le nao iti ba kingailutna, iti ba kikhoto ding ham, ti jong chu ga ngaito thei ahi. Hiche tabang chu khat um ahi jeh in, sopite ho, tuni nikho in kipana sangtah kanei in, chule thusei hi sautah kasei nom in, Bible chang tampi kasim nom in, ahilou ahile ijakai khankho thudol jong kasei nom in, ahin, eiho stage dan u hi neocha ahoi diu lou um in, ola isei le akija thei pon. Chule ikhut langkhat na kichoi teitei jong hi aboina khat um. Bible chang khat hin sim kating, ijua kasei bangin, lungset mana tahsan vanga huhhinga um ana hiuve, hichu nangho a kon ahipoi. Bible jong kamu thei lou ahi. Aboi lheh jeng e. Hichu nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh joh ahibouve, ti Bible theng simnau Pathen phatthei boh peh hen lang. Lungchin in Bible jong hi chang ni chang thum jong kapu jou poi. Tulai hi kadam hih in, jan hi khatvei nia kon, jan hi jong chu tuni lhom kei in, in a ka um in, ka potdoh. Iti ham kalung uvai jin, keng kakhut akham in, iti ka um in. Ahin Pathen in, tuni nikho program ho chu, molmo tah hijongle, kasopinu in eihin deilhen chu, Ka sopi hi athem e, lekha hetna jong anei in, Bible jong hetna anei in, sangtah in themna anei e, tia eikou ahilou chu ken jong kahet. Hijeh chun kakisun lel hih be jengin, Pathen koma tao ding. Anaopa khat kahin jal a, ka sopi hin tuni nikhon ka u, ka nao hung kikhom cheng lah hin, Pathen koma taona hung mang le phan ti, ka deilhen kachan thei pa hi Pathen thilbol ahi tin, avel vel in Pathen kathangvah in. Abana chu iga vet kit na hile, tuni nikho a eihon Bible chang a ihin deilhen pen u chu iga vet na hile, lungset umtah hi, ajeh chu eiho ama khutsoh ihiuve, chule ichonphatna ding uva, masanga pat a Pathen in agotsa chu, chuche chonphatna dinga chu Christa Jesu a kisem a ihiuve. Bible theng simnau, ibonchauva din Pathen phatthei boh peh u hen lang. Kipa thuseina sautah kanei nomin, Bible chang tampi jong kasim nomin, tuni nikho hi kamu kit dingin jong kakigingcha behseh pon. Ahin, kum 50 lhinglou lai hi um sausau uvin. Keiho hin kahin bol vang le thokhat hin tin. Ahiloule, kahin mo mu ding jong katahsan pon. Kakipah lheh jengin, lhasam te le lhinglel te kihin semtil a konin kiti mai hen lang. Kei sanga na peng masa ho, ka u te hon ahetna ho jat chom jeng in tin. Kei a kona kahin het jong hi hahsa tahtah lei chunga hin ahin kitoh in. Tahsa sumang thei lah a, vahlut loi ka um un, ahilou ahile, jat jat hin ka u chau hin kahung kimang tauve. Mun chom cha jinei chanei na kahin nei uvin. Tu chunga hin, hoilai i le i kisuto ham. Meilhon, kol tu kol lou a ihin tel in hoile, in hoile u le. Lam katoh le hin hung kimuto sau sau jeng uvin. Ahinla, kakipana dehset kit khat chu, kei kapa alen pen, pa cha a kona, anoiya pa, anoiya pa, anoiya pa chan gei hin Churachandpur district a hin tu hin kakithethang deh jeng uvin. Ahin kave in, leiset hinkho mandan le kivaihom dan ho jouse kaven ahi. Keiho hinkho hi Pathen in tuni chan gei hin eidalha naipouvin, eiching jing nalai uve ti hi kicheh tah in kamu. Hijeh chun avel vel Pathen kathangvah in. Tuni khon jong ka u te ho ti mai ing kating, nangho sese jong hi Pathen phattheina boh u hen lang. Thilpha ibol ti pa hi, ken tuni nikho in, nikho sosim a Pathen koma taoving kating. Sum le pai kanei jouse toh jou jeng jongleng, nang phatthei, kei phatthei chan ding chu nang nachan thei lou ahi jeh in. Thilpha ibol le, thilpha imu ding ahi, tia kasei pa bou hi nakilah ahile, thilpha chu isopi jat imu kop ding ahin. Ken kasei pa, nalah lou a, nanop nom a na um ahile, kei chan thilpha chu ikihop thei lou ahi, ilhunna ding mun a chu. Hiche pa hi, kichen tah a het dingin deium kasa in, ajeh chu keiho hi, pasal tamte jong kahi lou u, lhomcha cha te kahina a kikah uva, ui le kel banga leiset hinkho kahin man tou peh u. Kei penpi, kapate, kapenpi jo, kasopi jouse, aboncha kei tuni chan geiya missionary khat jong kiseptoh lou. Japi masanga, hinna thupha seiya, amit singa khut benga vahchoi la sa kiseptoh lou kahiuve. Ahin Pathen in tuni kho chan geiya eidinpi uva, thina thei manna thei lah a kona eihuhdoh uva, tuni lam katolpi a kachen vang uva, sil le chen, neh le chah, ijakai a bulhing tah a eikoi ho jong hi, Pathen loupina avel a kalah phondoh na khat hihen lang. Chujongle tuni nikhon ka u nun adehset in, keiho sopi ho jouse lah a Pathen loupina le alet aloupina ahin tahlang kit jal in, avel in ama chunga jong kipa thu kasei nahi. Tuni nikho banga Pathen aloupina, athupina, eihon iphondoh diu pa hi thupi kasa in. Tuni kho hi apatna hisah utin, eiho insunga dingin. Kum le lha hung che dungjuiyin, eiho jong hung upa jep, hung upa jep u hitin. Style chom jep jep ma jong Pathen vahchoi thei ahi. Tunia hi achom deu khat na iheidoh jongle Pathen vahchoi kit thei ahi. Ahiloule, stage lentah bol a, vannoi hetna jong Pathen vahchoi thei ahi. Ahin Pathen in kei chunga vai ahomna pa geldoh louva, pen nikho nit mana, mun tin gam tin a garden tamtah aumin, chua che a Pathen gavahchoi a mihem tamtah aume. Hiche jong chu vahchoina chom khat ahi. Ahin, pen nikho kiti hi koimacha, tuni nikhon nute ho tamtah dong leu hen, leiset chung hi chonsetna gam ahin, thina man ahin, manna gam ahi ti chu. Naosen ahung pen lha til til, leiset chunga hui le go jong mukha lou lai khun, a proof ahin pe masat ahi. Ahung pen lha a kap lou khu doctor hon avoh kah tho nalai chu. Hiti banga chu mitlhi long puma hung kipen lha hiche lai leiset chunga hi Pathen loupina iphondoh uva, ama a kona thilpha ikisah nauva, van Jerusalem eiho dinga gotsa mun ilhun teng uleh welcome ichan thei ding hinam ti pa hi athupi pen chu. Nang toh kei in, hiva hin tangka sana nei tin ijakai bol jong hen itia panna ham, leiset ni na kichai ding, leinoiya jong Pathen in thah thilbol thei akoi ho khun kichepna inei uva kichai ding ahi tapoi. Kasei nom tamtah um nalai e, hijongle hasao seida tang kating, maicham lhandoh ding chana, ka un ihin deilhen ahi jeh in, Bible chang khat hin sim beng kating. Polanga um ho, tunia ka u a dinga sopi hen lang, anaote ho hen lang, koi tapou polanga um hon, kathusei najah u lang hung lut thei hung lut un lang. Tuni nikho a hi, hitabang phat le nikho hi, imu kit lou akihepon. Eiute hi Pathen a kisonna neite jong ihipouvin, Pathen thu a hetna neite jong ihipouve. Ahin, Pathen chu ihet khamkham a, anung ijui uva ahile ama a kona phattheina chamkim tah, ningsena angjang dimsena phattheina akoi ho chu, eiho a dinga jong akoi ahi, ti chu iga seidoh nom kit khat hen lang, Bible chang khat sim kit kating, Sam 95na, chang 6na chun, hung uvo, bohkhup utin, chibai boh u hitin, eisempau Pakai anga kun cheh u hite. Bible theng isimna u bonchauva Pathen phatthei boh peh u hen lang. Hung lut soh kei uvin lang. Hung lut thei thei, hung lut lang, kei hi katao teng le din pumin katao thei kipon. Hijeh chun katou a kahung tao ding tin. Tonsotna kikhel ti neilou, eingailu kahou jing uvan Pathen. Nathilbol theina kidang tah nachate chunga nalhunsah. Tuni nikho a, leiset chunga kapenpi ka unu nangin kum sao tah hepa, phat le nikho tamtah che jou nungin, nangin alungsunga hettheina napeh a, thahat theina napeh a, lunggel theina napeh hoa kona, hingjing ka Pathen, keima hi kapen nia konin tuni chan kum 50 kalhing tai. Hingjing ka Pathen, naloupi ngei je, ti ahin geldoh a. Tuni nikho leiset mihem sima May tarik 22 nikho hi ama leiset hinkho kum 50 alhinna, nangma koma maicham sem ding ti hi alungsung kot nahin honpeh a kona hingjing Pathen aman ahin geldoh a, asopi cheng mun chom cheh a um hijeng jongleng nangman neihin kou khom uva. Tuni nikho a hepa, ama ahin, achenkhompi, apasal ahin, damtah le bitkeiya nahin puihui a tuni nikho a na anga maicham sem thei a kahung jal un. Hatchungnung ka Pathen, amani jal na min theng loupi kathangvah in ahi. Hingjing ka Pathen, nathilbol thei, tuni nikho a na angsunga hung kikou a hung penga na min hin pan a keima hi nacha chonse le khang gilou kahi. Kei hina navena le imacha keiya konin aumpoi, hingjing Pathen. Ahin na lekhabu a kamu ma bang uvin, chonsete le chonphate chunga go le dai jong najuhsah gelin, ijakai na anga thumte dingin nangma nalung nahi jing e ti kahen, hijeh chun na min theng kathangvah in ahi. Hingjing ka Pathen, kei kamthem le ijakai a hithei pen koimacha aumpoi, nalung ahi ahile tunin, hiche kasopinu kum 50 lhinna nikho a na anga maicham hung kasem hi. Hingjing ka Pathen, na vanlaltouna a konin nangman Abraham maicham, Isaac maicham, gimnamtui ahin sanga, insutheng a hin phatthei hin bohpeh ding nakom katao kit in ahi. Hingjing ka Pathen a sopipa keiman, lei chunga jong thilpeh jou kanei poi. Hingjing ka Pathen, nangma hinna thua jong hiltheina le hettheina jong kanei poi. Ahin he Pa, hiche ka sopi chunga hin, ka tahsa chunga um ka hinna, ahilou a le, lei chunga kanei ka nga, ijakai bukim lou tah kanei ho chunga jong hin, aboncha keiin ama dingin toh jeng jongleng Hingjing Pathen, imacha hi dih lou ahi. Ahin he Pa, ka bol thei sun turin kon ang ka tao. Hiche ka sopi hi, numei hi, tahsa la sam ahi. Aji jong upa tai, ama upa tai. Hijeh chun Hingjing ka Pathen nangman tahsa damna thupi pen amasatah in nangman hin pe a, alunggel theina nangman hin pe a, phat le nitin jousea nanga kingai jing ahung hi thei hon na dingin, lungset tah in na thilbol theina na Lhagao Theng tah chun umpi jingin tin, tuni laisun phat in na cha lhinglel tah in amani ding le ahung kikhom ka sopi ho jousea dinga lhinglel puma ka taona, lungsetna eisanpeh dinga thisan mantama eilhap eihuhhing ka Pakai Jesu Christa minin ka taovin ahi. Tuin kipa thuseina ina neipeh diuvin Pa Chonkhou in phat kan pe e. Bam tah hitabang loupi tah eigonsa, phat eilon sah pu vana um Hingjing Pathen thangvah masapen utin, nu le pa, pi le pu te ho jouse le tu le cha, nu le jam te ho, kei ka nao sah le lhanga hung vaikon ho jouse, angailou a hung ho jouse chunga kipa thu kaseiyin. Hitabang loupina phat, insunga kon naopa hina ama in tabang Pathen na ihin lamkai ho chu ka ngaito ahile, kei chonse pen le agilou pen in kalunga kana gel, kana ngaito ho jouse tuni nikho hin agui lhung in, hitabang kam le thagelna hinkhoa kona tuni keiho chen athah beh a kihiltouna phat chunga Pathen in ma anpui jong hi kipana sangtah kanei ahi. Kakipah in hitabang thil loupi ho hi Pathen in dama eikoi uva ahile, aban abana ucha pacha ihinauva, hitabang rehearsal, hitabanga kipa thuseina, hitabanga pen kum kipana, hitabang loupina ho hi inei soh kei uva ahitai. Tuni apatna ikoi uva, mabana igon kit uva ahitai. Ucha pacha kilungset kingailutna apun cheh cheh na ahung pan joh thei ding amani jong Pathen phattheiboh hen ti chu kaga seidoh nom in. Hitabang loupina Pathen in phatthei eichan nau kum le lha, thina ding manna dinga kona inpui galkai uva Pathen ama thangvahna ipeuvin. Imakhoa hitabang hi apatna ikoi uva, tin le iucha uva, alang alanga eiho ikimuto nau, ikisuhhal nau phat hitabang loupi tah Pathen aphat seh neipe jing uhen ti chu tuni sun phat program a neocha kipa seina ahi cheng chu kahin seidoh in, dam utin, kei phat chan chan chu kakipah e. Birthday la chu isah diu, hiche hi ineh doh diu, second session a ding hi. Bu neh jou ham, bu neh masang ham, ti ham vang kahepon. Compere hin bol ding nu, neinu, Kilu, ama lamkaina chun kimanchah kit phat khat ahi. Tuin la sah ding, ala chu ahethem khat in isei uva isah lou le chu ahelou tamtah um kit inte, asei uva na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Manu. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, Manu. May the good Lord bless you. Happy long life to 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 you, Manu. Happy long life to you. Camera na li gam tong tu. Camera na li tau cho, tau tau. Camera li hi bo. Nanu ho khat pen ke sa nge. Nanu ho si si chu khat khat tham khat khat ne sa. Tau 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 tau. Ikhenna taona ankong toh ineipi diu hi Evan Bempu Khongsai. Aman ineipi uvin tin, hichu tunia chomcha in ikiloikhom nau first session a chu hiding ahin, ipi jongle mihing hi chamkim louna dim kihi in tunia chomcha vaihomna in pansah nauva kasei khel kabol dinga kilom jong kan bol lou maithei ahin, jongle Pakai min ngaidam utin, tua phat akum khana ti dam, first session kha kum khana taona mang dingin, Pa Evan Bempu, ama chu ana tu le phante. Ngailut in lungsetna dimset, ei tia kikhel louva, ei ngailu jinga hatchungnung ka Pathen. Nang hi mun khat cheh a um Pathen nahipon, mun tina um thei le van mun tina um thei Pathen nahin, namu lou umlou, nahet lou umlou, nakitong jouse nangman nahet ahi. Nangma hetsah te koma nangman nasunglut jin, nahetsah lou te jong nangman naveng kit in ahi. Tunia hi Hepa, tahsa dinga kanu ahin, hitobang pen nikho ho hi lultah le thupi tah in amangin, hitobang thupi tah a aman theina ho hi nangma vang ahi ti hi kichen tah a kahet jeh uvin, kakipoh un, kipa thu seiyin namin loupi thangvahnan, vahchoina sangpen in Hallelujah tin nangma kahin vahchoi jin ahi. Hatchungnung ka Pathen, tua ankong jong hi genthei tah a kanu le kapa in, Hepa, ulsakai a meilah, salah a hitia nisa hu lah a, Hepa, na atoh hon a, cheng khat cheng ni khol khol hon a. Hiche chu insung mite hon jong kakipana, kapen nikho a in, golvahna in nunglhatpi uvin lang, kakipana in eikipa khompi uvin lang, kalhaset nikho teng jongle neilhaset khompi uvin, tin tuni hin kipana golvahna loupi tah hin man hi kaneh khom diu hin, ane jousen jong oivahsetna kaneh uva, katahsa diuva damna ahi a, lungmonna ahi a, kipana ahi a, nangma geldoh bena ahi theina din, lungset tah in nangman phattheiboh in tia lungset ngehna katao ahi. Hepa, kakipat diuva na anga napanpina kangeh dungjuiuvin, ajona chan khat vei dingin dan khatna ajona kahin mang thei uvin, boina umlouvin, lungjinna umlouvin, lungdonna umlouvin eichaisah jeh uvin, kipa thu sei tagoma avela napanpi ngehna hicheng nga chu eihuhhingpu ka Pakai Jesu mina katao ahi. Tuchan eipui lim bang kabel Pakai nahi. Ichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan eipui eiveng Pathen, naphatna le neikhohsahna akidang e. jal ahi. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan kangaito le, ichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Ichan kalhun theina Pathen nang jal ahi.